Hello guys, pini ke hantharvo arvo han si tunji jo. Tha jo angpang pang jok jok han ke ongso li cherep piji lang tha. Balting ya namon, lang ni non. Cherep piji so hani. Ay, amma. Thare nangpaklang pada ok pakreng dei, nelitum ke phen jap vir ja jo pini arni sose pin. Phen jap pen lok se pakreng jo lang. Phak ok, phak ok lo lake. Patumi chotun apot ikune de pasi up si pakreng lo. Lang phak ok lo lake. Habit long ho ok pu bom ok lo. Tuwi pen kit ubra ok lake. Lang ano mo, lang. Jo kecham bo pulo. Bhari balting thepor lo si jok pulo don tu. Ini mai pora du jo. Lap dak ke tovar kung nyo bai pulo. Tapi kam lo jok dun hup hup de lang ke. An, a balting thu ma si ko. Chak lo. Ma velo ma. Tundet pamai phule ve. Ijun e borong bang. Penap dap nam nerlo han pen. Hantharvo arvo han ni chong dam pen ke. Dai kar tha arvo chevang vi mati di. Masin te arvo si chevai dam na. Athe van pipe he arvo si chevai chot. Arvo lo lake. Hep tang met lo jo han e. Rot tang et lo. Nangvi tang moi tun ya han lake hantharvo arvo han. Pare lapu bang phak ok jo sap so do chet la. Bang tu ya phak ok lo. Habit long hong ok jo mo la. Tu pen ni kim te par ver na jo. Bang u tame kilo tiga. Bang u tame ta bang sebang beda la bo. Hantharvo arvo han kang moi ning dok fit ni like. Vei dok ang polo rong bang. Cholo. Han ong buling lo medok ang de. Kilo lang eh. Bang ok ketun lok lo jo, kim ta jok dun jok po do, kim ne pa na ta. Phak ok pen kim pule nang ke. Phak ok ne, kim ne par vet si jo, phak ok lo mo jo. Chok lo jo, sini sek lo, sini lo. Bang ke, hantharvo arvo han, kang moi, menthi ala. Hantharvo arvo han kang moi lake. Oh ba. Chome ji hedi don tu. Hantharvo han lake. Pu bang ke phak ok. Habit phak ok pen kimu do, kimu ne par vet si jo. Abuti akrang biroi, abuti aveda. Abuti do ma? Iya, tempat dia hai. Ave, benar, benar. Ave, tempat dia hai. Han mener lo don tum. Lake hantharvo han kang moi lo. Anu rok rok jat hedi alang paveda jat. Parke lapu bang ke phak ok. Pen kim, kim bang ke ave pa ipar vena lama kim theklong le dala seta. Amen ke parno pon nangkok lo. Kim dado kopo se phak ok pen kim lo lake. Bang ke an lake men et lo. Kechui aphan ready chonghong chot na lo. Ner lenglang chingdam lang. Pare kecho pa lang chingdam pen vang ate hala. Limu ta kechoche an jo. Pumsak kep nam ni limu ta naga dorso vi. Limu ne cher cher na si. An chupup lo guys. An an nanghor hi. Hang ne nangphan an nanghor hi. Han an chuhor hi. Nangphan mana hor hi, mana hor hi. Nanghor de jin ke. Lang pon tumi de lang sam. Kaita nangpudun kong nangpo nangphan ai. Ting ni ne ke. Lalu. Anang pede ini ke, anang phuli chevan detpo. Nang ok kre ingkrang kre. An chuche de nang ingkrang kre biri hai van de si. Dak hor an kecho lo don marli atum yo nelitum ke. Han tharvo han, pamo ketun han lo lake. Han tharvo kangmoi. Pare lake phak ok pen kimu, kimu abang ke parven amat kiri siksak pitpo kimu pha. Nah, no bon kimu ke. Honi hanta. Ani jom ngi nang chudun nang. Kimu lo lake. Plong pen phak ok. Do ong rong bang. Han ma. Plong chumi be phak ok pa. An chupup ni chonghong lo kong pen ta lang, alang lang chum sek ta. Yo, tharvo ro kangmoi. Karbi Anglong do choselet set po bo. Tumi choselet kam ni chokangtung si chovai damdam lo bang bari. Bojar jorji lahai han tharvo arvo bonghom arvo ke. Bonghom arvo the cholongledet lelo jo. Tharvo arvo pa cholong o lelo. Na ba phak ok lo jo, hapi de long hong ok. Tui pen cholen na dola ikang ilang tui. Ilin rap wahin ok na. Lake churui dei bar pen van le brin nante ikang ilang cholok lo. Ban pali ai do. Ban pali ai do si birik chuchet le ko. Dak ke chuchedet le. An cholo ta. Ban pali ha ke 10-20 toka birik ke chudet ti. Yang ke birik se cher cher nang lo dun do. Cher cher ke. Dak ke poi birik ke poi hini bagi ban ku. Nang lo dun oti. Nang lo dun oti. Dei ba si phuk ni bang. Ada ke kilin titi helo birik ta. Ada ke lin le bang ari pen chiphut. Nang lo dun titi le ari pen si nang le dun chom, nang le dun o titi le. Ada ke lin chom titi. Hisap ya te pun koi bak ta bisa ke birik ya. Poni hana nam ni de. Dam lo kan. Ni la so sarpi bang jo. Dah ni sarpi bang ha. Itu mah mi bang he bang ham dam ni. Han tharvo dupok ma han tu e dam ni. Tharvo arvo han lo no lo mi cho. Jo. Phak ok do pilang jo. Jo. Atum nang ve van phak ok. Susah everything. Oh, han teng ta chumi velo. Tharvo arvo kangmoi ta. Tharvo han lake. An phuli lo. Ok lo. Apu ok phule lo. Lang abong ma hapu jo char chung da. Dak bang lo pen gilas pen lang le ke det ma. Gilas pen lang jun te men ai u, ku gilas men ai u nang na. Gilas pen lang jun thek thek ti. Gilas pen jun ver ve dai pola bong pen jun ver ti pa. Sose da yo break ya. Itum Karbi atum keklem break ning break man so ni. Break man ning. Ake sodak kemi. Chota chomisen soda sodak. Chomisen. Mal. Phak pen plong jutun mori chomivit don tu. Kim seri komara lo. Sarpi hai tuna re si e par re tuna dor de de si jok de de tiga. Bai bujar apa si kijok undun bujar kimu si nam na. Packet jam. An chelang dei don tu. Bye. Neri an video an churi do. Chelang dei. Cholok lo ta. An chedat mo tong tenang dei. Next video. Bye.